Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ bhaṇāma sādhukaṃ. Idaṃ dukkhaṃ samijjhantaṃ, tuṃ me suṇātha sādaraṃ. မယံ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာ သုံး ရပ် ဂုဏ် သက္က ကို ယုံ ကြည်စွာ ဆည်းကပ် ကိုးကွယ်ကြပါသော ကျွန်ုပ်တို့သည် မုနိရာဇသတ် မုနိငါးမျိုးကို စိုးရတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပရိတ္တံ ဘေးရန် ဥသု လုံးစုံကို ကင်းကုန်စေတတ် ဂုဏ်သက္က ကြောင့် ထွတ်မြတ်လှစွာ အာနန္ဒ မုဂ္ဂပ ပရိတ်တော်မြတ်ကို သာဓုကံ ပါဠိမပျက် အနက်ကိုသိ မေတ္တာရှိဟု တရံး အင်္ဂါ ညီညာ ပြည့်ဝ ကောင်းမြတ်လှစွာ ပဏာမ သန် မြိုင်း ကြည်ညို ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အံၤ ဣဒံ သုခံ ပစ္စုပ္ပန် သံသရာ နှစ်ဖြာ နဝ ချမ်းသာရာကြောင်း စီးပွားကောင်းကို သမစ္စန္တံ မျှော်မြင် တောင်းတ လိုရှိကြပါကုန်သော တုံ မင်း အာရုံစွဲကပ် ပရိသတ်ဟု နတ်လူအပေါင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့သည် သာဓရံ ကံ ကိလေသာ ပိတ် က မရှိ ယုံကြည်၏ဟု တရံး အင်္ဂါ ညီညာ ပြည့်ဝ ရိုသေလှစွာ သုဏာထ အာရုံတစ်ပါး စိတ်မသွားဘဲ မှတ်သား နာယူကြပါကုန်လော့ ဝါ သာဓရံ လက်ဟုတင်ချီ အင်္ဇလီ ညွတ်ကပ် အလွန်ရိုသေလှစွာ သုဏာထ သောတာအာရုံဇော စိတ်ခြုံ၍ လုံးစုံဝေငှ နာကြားကြပါကုန်လော့ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. သမန္တာ လေးကျွန်းဒေသ စက္ကဝ ဝန်း ပတ်တဝန်းကျင်ရပ်မှာ cakkavāḷesu ရေတွက်ပိုင်းခြား ဂဏန်းထားက များပြားပြီး တောင့် တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ vasantā မျှတအတူ နေထိုင်တော်မူကြကုန်သော devatā တန်ခိုးတည်းသော အာနုဘော်ရှိန်နှင့် တန်ခိုးတည်းသော အာနုဘော်နှင့် ရှိန်သော ကြီးမားနာများတို့သည် အတ္တရာ ပရိပဋ္ဌာန် ဒေသနာတော်ကို သေချာရွတ်မည် စိတ်ကရည်၍ ကြံစည်ပါရ ဤငြိမ်းရာဌာနသို့ အာဂစ္စန္တု ဇယောကိုယ်ပါ တူမကွာဘဲ ညီညာဖျားဖျား ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော့။ မုနိရာဇသတ် တရားမင်းအစစ် ဓမ္မစစ်ထွန်းထား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီး၏ သက္ကမောက္ခဒံ လူရွာနတ်ထံ နိဗ္ဗာန်ရောက် ချမ်းသာပေါက်ဖို့ လျောက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော သဒ္ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓ နှုတ်မိန့်ကားသည့် ဓမ္မဥက္ ဓမ္မဒေသနာဖြစ်သော ပရိပဋ္ဌာန် တရားဒေသနာတော်မြတ်ကို သုဏန္တု သရရှည်ထား ပီတိပွား၍ အာပါတယ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ ဘဒ္ဒန္တာ သောင်းတိုင်း စကဝါ ထက်ဝလာမှ ညီညာဖြာဖြာ ရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝ ဒေဝ အိုနတ်ဗြဟ္မာတို့ အယံကာလော ဓမ္မသဘင် ဆင်ပါရ ဤအခါသမယသည် ဓမ္မသဝနာကာလော ကုသိုလ်စိတ်ရှင်ဇောအစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်လေးမြ နာကြားအပ်ရ မင်္ဂလာအခါကြီးပါပေတည်း။ ယေသန္တာ သန္တစိတ္တ တိသရဏသရဏာ ဣဋ္ဌာလောကန္တရေဝ ဘုမ္မာဘုမ္မာစဒေဝ ဂုဏဂဏဂဏ ဗျာဝတံ သဗ္ဗကာလံ ဣတိအာယံတု ဒေဝဝရကနကမယေ မေရုရာဇေ ဝစန္တော သန္တော သန္တောသဟေတုံ မုနိဝရဝစနံ သောတုမကံ သမဂံ သဗ္ဗေတု စက္ကဝါလေတု ယက္ခာ ဒေဝါ စ ဗြဟ္မဏော ယံ ဗဟိကတံ ပုညံ သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ သဗ္ဗေတံ အနုမောဒိတွာ သမဂ္ဂါ သာသနေရတာ ပမာဒရဟိတာ ဟောန္တု အာရက္ခတု ဝိသေသတော သာသနဿ စ လောကဿ ဝုဒ္ဓိ ဘဝတု သဗ္ဗဒါ သာသနမိဿ လောကဿ ဒေဝါ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ Satte hontu sukhitā sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānā gaṇhantu. Maṅgala devakā tuṭṭhānaṃ nārīkesaṃ tiṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitaṃ jitā kho tā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchāvāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tāni katvāna ṭhānato pariyo loke ñātiyā pacchimānasi mataṃ lokuttaraṃ me maggākāraṃ etaṃ karoti upetā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Koṭisatasahassesu anekamatiṃ ကသိန်း သန်း သန်းချီ များစွာကုန်သော cakkavāḷesu အာဏာကျောင်းနှင့် နှံကောင်းခေတ်ခု ပေါင်းစပ်လက်ဝိုင် စကြဝဠာတိုက်တို့၌ vasantā ရှိန်ဟုန်ဖိတ်လျံ ဘုံဗိမာန်နှင့် မိတ်သံရွှေစုံနေကြကုန်သော devatā သင်္ချာမရှိ ဗြဟ္မာသိအောင် များပြီး ပျော်အောင် နတ်အပေါင်းတို့သည် yassa parittassa ရတနာပချုပ်ရွှေအားလုံးမှ မိထုံမြတ်ဖော်ပရိတ်တော်၏ ānaṃ ရနံ့မပြတ် အနံ့တရွေ့ ပြန့်ထွက်တေစာ အကြင်ရတနာသုတ်စက်အာဏာကို paṭiggaṇhanti ဟတရာမျိုးရွှင်နဖူးပြင်၌ ဦးတင်မှန်းကူစံတော်မူသို့ ခံယူရွတ်ဆင်ကြလေကုန်၏။ Vesāliyā pure တံတိုင်းသုံးတန်ကျုံးအရပ်နှင့် အုံညံတုံဟီ ဝေသာလီပြည်ကြီး၌ rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ ရင်းနာရောဂါဘီလူးထ၍ အာဟာရချို့ယွင်းငတ်မွတ်ခြင်းကြောင့်ဖြစ်သော tividhaṃ bhayaṃ ပြည်လုံးညိုမေအယိုးဖွေးများ ပြေးရလုနီးသုံးပါးသော ဘေးဘယကြီးကို yañca taṃ eva parittaṃ ရတနာသုတ်ဒါနမှ ထင်ပေါ် အကြင်ပရိတ်တော်သည်သာလျှင် khippaṃ နေ့ညမခြားများမကြာမီ antaradhāpesi လျင်လျင်နှုတ်ပင့် ပယ်ထုတ်ဖွင့်၍ မှုန်လွင်ဖြောက်ချွေကွယ်ပျောက်စေ၏။ Taṃ parittaṃ သို့ကလောက်စုံဖြိုးဂုဏ်တန်ခိုးနှင့် မြေမိုးနှံ့ကြောထိုးရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟေ ဗုဒ္ဓဘာသာ ဒုလ္လဘအတွင်း ရှေ့ကံကြွင်းကြောင်း အလင်းကြုံတောင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ရခဲ့စွာလှ လူ့ဘဝကို ရကြယခု အကျွန်ုပ်တို့တစုတို့သည် bhaṇāma အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရန်ရှင်းအောင် ပေါင်းသင်းစုဆုံရွတ်ဆိုကြပါကုန်အောင်။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummanī vā yāni va antalikkhe, Sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathāindanīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃvaramhi, yo ariyasacchāni āvucca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhūtaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabbakāro, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamabhikkhave yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettāsuttamaṃ paritto. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassa parittassa mettā သုတ် ဟူ ရွှေနှုတ်မိတ်ဖော် အကြင်ပရိတ်တို့၏ anubhāvato အလျား ရှိမှောက် ဝရစိန် ကျောက်ကဲ့သို့ ထိန်တောက်ကျိုးသော တန်ခိုးအားကြောင့် yakkhā အမျက်မှန်းထုတ် တဂျုံးဂျုံးနှင့် ဖုတ်သပယ် ဆန်း ဘီလူး ကြံတို့သည် bhīsanaṃ ထိတ်ရန်လန့်ရန် သရုပ်ဖန်၍ စီမံခင်းကျင်း ကြောက်မက်ဖွယ်ကောင်းသော ဆင်ကို neva dassenti စွန့်ခွာမပျောက် ရွံ့ငါကြောက်ရွံ့ မပြမခြောက်ဝံ့နိုင်ကြလေကုန်။ Yamhi ceva မေတ္တာသုတ်မြတ် အကြင် မုခဘပရိတ်တို့ကိုသာလျှင် rattindiva အမြဲမကွာ စွဲသရာနှင့် ခဲကာမပြတ် နေငြိမ်စအောင် အတ္တန္တိတော မယွင်းမိမိသွက်လက်သည့်နှင့် ပျင်းရိခြင်းမရှိဘဲ အနုယုဉ္စန္တော မမှားမယုံ အားပါးအားထုတ်၍ နှုတ်သရဲဆဲသောသူသည် သုခ ငြိုညံ့ မသမ်း မပင်ပန်းဘဲ ရွှင်လန်းမွေ့ကာ ချမ်းမြေ့စွာသာလျှင် သုပတိ မလွင့်မပြန် မထိတ်လန့်ဘဲ စိတ်သာငြိမ်ပြေ အိပ်ရလေ၏။ သုဒေါသ ဘဝင်မစိတ် ထိနမိတ်နှင့် ရွှင်စိတ်ဖြေပျော် အိပ်၍ပျော်ပါသော်လည်း ကိဉ္စိ တစုံတခုသော ပါပံ အမှောက်နတ် ဆုံးမပြမုန်း၍ စမ်းသုံးဓာတ်ပြဲ အချဲချဲနှင့် နှောင့်ယှက်လန်းဆို မကောင်းသောအိပ်မက်မျိုးကို နပ္ပတတိ ရွတ်ဆောင်နှုတ်ရ သုတ်တော်ရတနာကြောင့် ကင်းပါကြည်လင် မမျက်မမြင်နိုင်ပေ။ ဧဝမာရိ ဂုဏူပေတံ ထိုသို့ထုံပြောင်းကုံအပေါင်းတို့နှင့် စုပေါင်းဆုံးလင်တကိုယ်ထင်သော တံပရိတ္တံ ထိုမေတ္တာသုံးမြတ် မုဂ္ဂဗဟု သောင်းရနှမ်းကျော် ထိုပရိတ်တော်ကို ဟေ နရကံ စောင့်ထွက်လန်းမှောက်၍ ပြေးလျောက်ကြာညောင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့။ မယံ သန္တရာခရီး ရိက္ခာမိဖို့ နှီးရင်ကောင်းမှု ကျွန်ုပ်တို့တစုသည် ပဏာမ ဘုရားခပင် ဝေးကွာကွင်းအောင် သန့်ရှင်းသေးချာ အင်္ဂါပြည့်စုံ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အောင်။ Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddomācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasutt paritto. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbasīvisajātīnaṃ virūpakkha jātisabho, ဇမနောဝ တောနှင်တောင်ရင်း ရေမြေချင်း၌ အသင်းမိတ်တိုး အစိတ်ဆိုးလှ လေးမျိုးသော မြွေဆိုးမြွေဟောက်အပေါင်းတို့၏ ghosaṃ visaṃ ထိလျှင်ကိုယ်လုံးမီးမန်းအုံသို့ အဆုံးလောက်လျောက် ပြင်းထန်လှသော အဆိပ်အတောက်ကို dibbamantagataṃ viya ဒေဝီတပါး ဝရိန်ဖျားက သင်္ကြန်မဏ္ဍပ် ဆေးဝါးနှံသကဲ့သို့ yaṃ parittaṃ ခန္ဓပရိတ် ဂုဏ်တံဆိပ်နှင့် တုန်ဖိတ်နှမ်းကျော် အကြင် ခန္ဓသုတ်ပရိတ်တော်သည် nāseti လျောကြာမွှေးကင်း မည်သို့ရှင်းအောင် ချေခွင်းပိုင်းပိုင်း ဖြေရှင်းနိုင်ပါပေ၏။ Sabbattha āṇākkhettamhi အာဏာနှံ့ကြေ သိင်္ဂရိတို့ တွက်၍ကြုံရာ အလုံးစုံသော စကြဝဠာ၌ sabbapāṇinaṃ လူပါနတ်ရောက် ဗြဟ္မာပေါက်အောင် ယူကောက်သိမ်းကျုံး လုံးစုံကုန်သော သတ္တဝါတို့၏ sesañcāpi parissayaṃ အဆိပ်မက အနိဋ္ဌဟု ထိတ်ရာလန့်စင် အတွင်းပြင်ဒဏ် အတင်းခံသည့် ကြွင်းကြံအလေး ရန်မှန်ဘေးကိုလည်း sabbadā နေ့ညအခွင့် အခန့်လင်းအောင် မချစ်မတွေး မဖင့်နေပေသာလျှင် sabbasopi ကွယ်သင့်ဖယ်သင့် ကယ်ဆယ်သင့်နှင့် အခွင့်ထောက်ထား လုံးစုံသော အခြင်းအရာအားဖြင့်လည်း nivāreti အနီးမရောက် အပြီးပျောက်အောင် ချီးမြှောက်ပိုင်ပိုင် တားမြစ်နိုင်ပါပေ၏။ Taṃ parittaṃ ဒုက္ခလောက် ဘေးရန်တန်တန်ကို ရန်ကွယ်ကိုးကား ကျိုးများသည့် တိုးပွားကုန်ဖို့ ထိုခန္ဓာသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟေ သမ္ဗုဒိသာ စိတ်ထားကြည်လင် တရားခွင်၌ များဖြင့် စုပေါင်းအို သူတော်ကောင်းတို့ မယံ ရောဂါရန်ဘေး အမြန်အေးဖို့ ကြံတွေးမျှော်ရှု အကျွန်ုပ်တို့ တစုတို့သည် ပဏာမ ကရုဏာရှည်သွား မေတ္တာပွား၍ တရားကြည်ခုံ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အောင်။ Virūpakkhahi me mettaṃ mettaṃ, erāpaṇihi me, sabyabuddhehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhagotamakehica, apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mamaṃ apādako henti, mamaṃ henti dvipādako, mamaṃ catuppado henti, mamaṃ henti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisappāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မောရသုတ်ပရိတ်တော်။ Puratthaṃ bodhisambhāre nibbuttamorayoniyaṃ, yena saṃvihitā yakkhā mārasattavanecarā, cirasā vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamātāpi akkantaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Bodhisambhāre sabbaññutā အနုဉာဏ်ကို ခုခံသင်လောင်း ရင့်သန်ရန်အကြောင်း ပါရမီပေါင်းကို puratthaṃ paṭiccasamuppāda ရဟတ်ကို ဖြတ်ဖြတ်မရ ဒုက္ခိတတို့အား မစဖို့မှန် ကိုညှိုးနွမ်းအောင် ကြိုးပမ်းဥစ္စာ ဖြစ်ခြင်းတော်မူခဲ့ရသော morayoniyaṃ သုဝဏ္ဏသေလာ ဟေမဝါတွင် ဆွေညာပေါင်းရှက် ပျော်အောင်ဖက်၍ ကျောင်းဆက်ခိုကို ဒေါင်းငှက်တို့၏မြို့၌ nibbutaṃ ဒုက္ခတိဘဝ ဂတိမောက်သဖြင့် ပြည့်မြောက်ဇနက ဖြစ်ရောက်တော်မူခဲ့ရပေ၏။ Yena parittena စက္ကဝဠာသိန်းလုံး မိုးနဲ့ချုံမြ ရိုက်ချုံနှံ့ကျော် အကျင့်မောရသုတ်ပရိတ်တော်ကို saṃvihitaṃ rakkhaṃ တန်းရှင်းတန်းတက် ရက်မပြတ်အောင် ထက်မြက်မိမိ သတိမလွတ် မချွတ်မလာ မချွတ်မလာ ဝတ်မပြတ်ဘဲ ရွတ်ဖတ်ကာကွယ်ခြင်း စောင့်ရှောက်ကို ခြင်းတောင်းခြင်းတော်မူသော မဟာသတ္တံ 24 သင်္ချေ ဂရေ 60 ဆွမ်းကဲဖို့ကြီး သိန်းတွက်ရေတို့ကို မက်လေရွှေဖောင်း ကျွန်းမြေတောင်သို့ ဆောင်အပ်ရွယ်ခြင်း ဗောဓိတဦးတော်မင်းကို ဝနေစရာ ပရိယဉာဏ် ရှမ်းအခန်းခန်း၌ တတ်ကျွမ်းသိပြီး မုဆိုးကြီးတို့သည် စိရတံ ဗာရာဏသီပုရိ နတ်ဆိုးနေနတ်မျိုးတို့ မကိုကြံဆောင်အတွင်းသို့ ရောက်စေဖို့ မင်း 60 ကြာမြင့်သည့်အခါတိုင်အောင် ဝါယမန္တပိ ပိုက်ကွန်ရန်တရားပါပါတို့နှင့် များပြားစုအောင် မဖြောင့်မသား အမှောင်ထား၍ စောင့်စားကာ အားထုတ်ကြပါကုန်သော်လည်း ဂဏိတုံ ဘိုးဘရှင်သက် မြေမြေဆက်၍ မပြတ်မယွင်း ဖန်ယူခြင်းငှာ နေဝသခိတ်တု အရေးမပိုင်မပေးနိုင်၍ ငေးမိုင်လက်ချ မတတ်နိုင်ကြလေကုန်။ ဗြဟ္မမန္တပိ မဖြောင့်မယို အမှောင်မျိုးတို့ကို စောင့်ဆိုးပိုင်တတ် မန္တမြတ်တို့တွင် စံမယူကျုံးမပြတ်သုံးဖို့ အမြတ်ဆုံးမန္တဟူ၍ ဘဂဝတာ ဘုန်းတော်ကျော်ကြား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် အကတံ ပရိသတ်ဘိုးဘုံ ဗွေချက်စုံ၌ သံကုံချူနှိပ် ငှက်ကရဝိတ်ကဲ့သို့ မစိတ်မရ မိန့်တော်မူအပ်သော တံပရိတံ ဒုက္ခလောက်ဘေးရန်အတန်တန်ကို ကွယ်ရန်ကိုယ်ကာကျိုးများတဲ့ တိုးပွားဂုဏ်မော် ထိုမောရသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟေမာရိသာ ဖော်ရွေအပေါင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ အတ္တဟိတာ ပရကျိုးရှု အကျွန်ုပ်တို့တစုသည် ပဏာမ အကျိုးတရားတို့ကို ကိုးစား၍သာ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့။ Udetayaṃ cakkhumā ekarājā parittāvano paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekā rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vuttasuparitto. Purimaṃ bodhisambhāre nibbatavaṭṭhajātiyaṃ yasā tejena dāvaggi-mahāsatthavivijjaye therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Bodhisambhāre sabbaññutañāṇaṭhaku အဆောက်အဦးတို့ကို purimaṃ ကိုယ်နှင့်အသက် မျက်သစ်ရွက်ကဲ့သို့ ငဲ့ကွက်မညှား ရှည်မြင့်ကြာအောင် ဝေရှာငံ့လင့် ကမ္ဘာရှင်း၍ ဖြစ်ခြင်းတော်မူခဲ့ရသော vuṭṭhajātiyaṃ ဖြစ်သမျှစွဲသောဘဝနယ်တွင် သေငယ်ကြုံငယ် အဆုံးသတ်ရသည့် ငုံးငယ်၏မြို့၌ nibbataṃ လောကဓံအလျောက် ခုန်ပျံမှောက်၍ တွယ်ထောက်မဖြစ် သံသရာမြစ်၌ နစ်မြုပ်တော်မူခဲ့ရသော mahāsatthaṃ mahāsatthaṃ ဓမ္မပါရမီ လျှောက်ဝဲသည်နှင့် သာမဏိမဆောင် အာဇာနည် ဗောဓိသဘုရားလောင်းကို yassa parittassa စကြဝဠာဝေယ ပယစ်ကရေ ဖြစ်၍ သိမ်း ခေဏကျော် အကြင် ဝတ္တသုတ် ပရိတ်တော်၏ tejena ရှိန်စော် နံပြား တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်အားဖြင့် dāvaggi အလျံကြီးစွာ ဟီဟီညာ၍ ဒိသာရိုက်စီး မရှောင်သာအောင် လောင်လာသော တောမီးသည် vivijjaye 16 ပဲ မရောက်ဖယ်၍ ပျောက်ကွယ်ကင်းပြေ ငြိမ်းအေးရလေပြီ။ Therassa sāriputtassa သာရိပုတ္တရာ ပညာတေဇ လက်ရာခသည် သာဝကမည် ဟီ ပဌေးမြတ်ကြီးအား lokanāthena လူသုံးပါးတို့၏ ရှေ့သွားဖူးကိုင် အမှုပိုင်သည် ဦးကိုင်ကျော်ကြား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် bhāsitaṃ ရှစ်စုံသံညိတ် ကရဝိတ်သို့ ဗျာဒိတ်တော်မှ ဟောမိန့်တော်မူအပ်သော ကပ္ပဋ္ဌာယိ ငုံမင်းစံယ မိမဟဘဲ ကပ္ပဋ္ဌာယိ တကမ္ဘာလုံးတည်စေနိုင်သော မဟာတေဇံ သစ္စာပနဲ့ လစ်ခါမြဲ၍ ထက်မြက်သတ္တိ ကြီးမားသော တန်ခိုးအာနုဘော်လည်းရှိသော တံပရိတ္တံ အလောင်းတော်မြတ် ဗောဓိသတ္တု ရွတ်ဖတ်မည်တင် မိဘေးကင်းသည့် ထံပြင်းတေဇော ထိုဝတ္တသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟေ မေတ္တာရှည်သွား စိတ်မချဘဲ တရားမျှော်ညောင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ မိဘေရန်စောင့် အမှန်ကောင်းဖို့ ရွယ်တောင်းပန်ဆု ကျွန်ုပ်တို့တစုသည် ပဏာမ မေတ္တာတရား လစ်ခါပွား၍ အာထာကြည်ယုံ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့။ Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tissabalamavaḍḍhāya tissakariyamakāsahaṃ. Santipekkhā apādanā santipādā avañcanā, mātāpitā ca nikkhantā jātavedha paṭikkama. Saha tisse kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vuṭṭhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. တဇ္ဈဂသုတ် ပရိတ်တော်။ Yassānussarena-pi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhasorādisambhavā, gaṇanā ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassa parittassa အာဏာခေတ်ရှိ သိန်းကောတိဟု နတ်သည့်ထင်းပေါ် အကြင် တဇ္ဈဂသုတ် ပရိတ်တော်ကို anussarena-pi နေ့စဉ်မပြတ် နှုတ်ဖြင့်မြဲ၍ လေ့ကျင့်သူအား မဆိုထားပီ၊ လအားခဏ ခွင့်ကောင်းရ၍ အောက်မေ့မိရုံမျှဖြင့်လည်း antalikkhepi မီးအားမမြင် မိုးကောင်းကင်သို့ ပစ်တင်လွင့်မြောက် ဒဏ်သင့်ရောက်၍ လွတ်မြောက်ကြရကုန်သော်လည်း လွင်မြောက်ကြရကုန်သော်လည်း၊ pāṇino ကသိကအောက် မချီလောက်အောင် ထိတ်ကြောက်လန့်ပါ သတ္တဝါများတို့သည် bhūmiyā viya မကြေမအိ မြေပကတိ၌နေပြီး ပမာဏ တည်တံ့ရကုန်သကဲ့သို့ patiṭṭhaṃ ကောင်းကင်၌ပင် ငှက်အသွင်သို့ လေတွင်ရပ်တန့်မိရာ ထောက်ပံ့ကို adhikessanti တဇ္ဈဂသုတ်တ အာနုဘာဝကြောင့် ဒိဋ္ဌတွေ့ကြုံကြရလေကုန်၏။ Yakkhassorādi sambhavā ဘီလူးခိုသာမင်းမီးများနှင့် သေချာဆင်ញံတင်ပန်း၍ ညှင်းပန်းသညင်း ရုပ်ရင်းခက်ထန် ရန်သူတို့ကြောင့်ဖြစ်သော သဗ္ဗဥပဒ္ဒဝဇာလမှာ အမှန်မအေးအကြံပေး၍ ခံရေးလွန်ခဲ့အလုံးစုံသော ဘေးရန်ကွန်ရက်မှာ mudhānaṃ တဇ္ဈဂသုတ်ကို နှုတ်ငုံဆောင်သဖြင့် တုပ်နှောင်ကွင်းညွတ်ဆုပ်ရှောင်ချွတ်၍ လွတ်ကြရကုန်သောသူတို့၏ gaṇanā ဂဏန်းအတည်မှန်းအခြေနှင့် ဖြန့်ဝေချေဖျက်အရေအတွက်သည် natthi မရှိသလောက် သတိမောင်းအောင် မရောက်ပိုင်းခြားအတိုင်းမသိ များသည်သာလျှင်တည်း။ Taṃ parittaṃ သို့ကလောက်ကိုးကားအကျိုးများ၍ တိုးပွားကုန်သော ထိုတဇ္ဈဂသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် paṇāma ကရိုင်းပရာထံဖြင့်မှတ်၍ ညှိစစေ့စုံရွတ်ပွားသရဆဲကြပါကုန်စို့။ Evamme sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye tacchakaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me tacchakaṃ ullokeyyātha, atha pacchāpatissa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha, pacchāpatissa hi vo devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pacchāpatissa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa hi vo devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahiyyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa tacchakaṃ ullokayataṃ, pacchāpatissa vā devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi no pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyati. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye nussareyyattha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave nussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce maṃ nussareyyattha, atha dhammaṃ nussareyyattha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave nussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vaso pahiyyati. No cedemanussareyyattha, atha saṅghaṃ-anussareyyattha. Suppaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujuppaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyappaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcippaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañhi yo bhikkhave nussarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vaso pahiyyati, taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettamuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso na hessatīti. Dhajagguttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyaparitto. Appasandehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi cāḷākepi sakārepi, parisānaṃ sattassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Nāthassa ဗြဟ္မာနတ်လူ သုံးပုံစုကို ကြည်ဖြူကိုးစား ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ သာဓုသမ္ပတေ လောကဓာတ်လုံး အမြတ်ဆုံးဟု မှတ်သုံးပညာသမုတ်အပ်သော သာသနေ 5000 ဝေဆာ အရှေ့ကြောင့် ဒေသနာသတ်မှ သာသနာတော်မြတ်၌ appasandehi အာသမဖြစ် သရငြိ၍ မနှစ်မလို မကြည်ညိုကြကုန်သော caṇḍehi ကရုဏာလျောကျ မျက်ကောထားဖြင့် ဒေါသလွှမ်းပြီး ကြမ်းတမ်းသောသဘောရှိကြကုန်သော သရ နေ့ရောညပါ မသင့်ရာဟု ထင်ရှားမလပ် ခါမပြတ်ဘဲ kempi sakārepi ဒေါသမချုပ် ကောထားရုပ်ဖြင့် ရန်တုန်မီးကျ ကြမ်းကြုတ်သောအမှုကိုလည်း ပြုတတ်ကြကုန်သော amanussehi ဖုတ်သရဲ လက်နက်စွဲ၍ ယှဉ်တွဲကူးသံ ဘီလူးကြမ်းတို့သည် sattassānaṃ parisānaṃ ဗုဒ္ဓမြတ်စွာသာသနာ၌ သရရိုးမှ လေးမျိုးသော ပရိသတ်တို့ကို ahiṃsāya ca မချင့်မတွက် ရှောင်ကွင်းလွှဲ၍ မညှဉ်းဆဲစေခြင်းငှာ၎င်း၊ guttiyā ca သစ္စာမဖောက် မေတ္တာရောက်၍ စောင့်ရှောက်ကြစေခြင်းငှာ၎င်း၊ mahāvīro မုထုံး 200 လူသုံးဝ၌ နှုတ်စမပြေ လုံ့လကြည့်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် yaṃ parittaṃ တံတိုင်းပမာ ရန်တိုင်းကာ၍ များစွာလုံလောက်စောင့်ရှောက်ဖြစ်သော အကျဉ်း āṭānāṭiya သုတ်ပရိတ်တော်ကို deseti ကရုဏာရှည်ထားရာဟု လာသာသို့ သနားကြည်ဖြူဟောတော်မူလေပြီ။ Taṃ parittaṃ ဘီလူးရုပ်ပျက် ဖုတ်သဘက်တို့ကို ဆုတ်ထွက်စေတတ် ထို āṭānāṭiya သုတ်ပရိတ်တော်မြတ်ကို ဟေဢို သူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် bhaṇāma လေးပေါ်ညှိတင် ထပ်မယွင်းအောင် ပေါင်းသင်းညီညာ ရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့။ Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, likhitābhijānamatthu sabbabhūtānukampino, vessabhuttassa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuccimato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesādisehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. sīhanādaṃ nadantī te parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattagāthā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya subbhāvā sabbe te munikunjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dibbā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokā ca sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, jahito rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puttādimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālaparitto. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ viviṃsati sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhiṇagarbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti saṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yaṃ parittaṃ aṅgulimālanāma hecco အကျဉ်းပရိတ်တော်ကို bhaṇantassa မ့ၢ်ယိုဟောတတ်ရဟန်းများ၏ nisinno ṭhānadhovanaṃ နေရာကိန်းအောင်း စက္ကလျောင်းသည့် ညောင်စောင်းအင်းပြင် နေထိုင်ရာပလ္လင်ကို သုတ်သင်ဆေးကြောသော udakaṃ ဖုံမှုန့်ထူထဲ မြူသလဲတို့နှင့် ဖြူမဲရောနှင့်လူလဲသော ပရိတ်ရေပင်သော်လည်း sabbaṃ parissayaṃ ဖုတ်သရဲဖန် အခန်းခန်းနှင့် နတ်ကြမ်းနတ်ဆိုး စွဲလန်းသောဘေးရန်မျိုးကို vināseti iva မရှေးမထောက် အဝေးရောက်အောင် ပြေးရှောင်မနေ အေးပြောင်းစေနိုင်တော့သည်သာလျှင်တည်း။ Yaṃ parittaṃ aṅgulimālanāma တံဆိပ်ဂုဏ်နိမိတ်နှင့် တုံဖိတ်နံကျော် အကျဉ်းပရိတ်တော်သည် duṭṭhinnaṃ မညစ်မပန်း မချိနွမ်းဘဲ အေးချမ်းသာယာဘေးရန်ကွာလျက် gabbhavuṭṭhānañca ပြိုပျက်ခမန်းကိုလည်း ကြမ်းခြင်းကိုလည်း saṅkhaṇe ပရိတ်ရေချမ်း ပရိတ်ပန်းကို ဆိုဖြန်းကာမျှ ထိုခဏ၌ sādheti ပြီးမြောက်ပိုင်စေ ချီးမြှောက်နိုင်ပါပေ၏။ Therassa aṅgulimālassa အဟိံသကနာမကျော်ဟိ အင်္ဂုလိမာလမထေရ်ကြီးအား lokanāthena လူသုံးပါးတို့၏ အထာခိုမည် ဦးစီးရှေ့သွားရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် bhāsitaṃ အင်္ဂါရှစ်တန် ဗြဟ္မာသံဖြင့် ထုတ်ပြန်ဖွင့်ဖော် ဟောမိန့်တော်မူအပ်သော gabbhaseyyaṃ သင်္ချေပတ်လုံး ပြတ်မဆုံးဘဲ မှတ်သုံးလဲလဲ တစ်ကမ္ဘာလုံး အမြဲတည်ထသော mahātejaṃ နတ်လက်နက်မျိုး စမိုးချုပ်ကဲ့သို့ ထက်မြက်သောတန်ခိုးလည်းရှိပေသော taṃ parittaṃ အင်္ဂုလိမာလနာမနံကျော် ထိုပရိတ်တော်ကို ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် ဘယ်နာမှ ဖရဏလွှမ်း၏မနွမ်းရည်ပဲ ကြွ၏ကြည်ယုံယိုပွားတရဆဲကြပါကုန်စို့။ Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tiṃsena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. 95 ပရိတ်တော်။ Saṃsāre saṃsaratānaṃ sabbadukkhāvināsane, tattha dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. သံသရေ ပတိစ္စဒသမုပ္ပါဟု ဆပ်ရဟတ်ကွင်းဖြစ်ခြင်းရှည်စွာ ဖြီးမကွာနိုင်ကြသည့် သံသရာအိုကြီးတွင်၌ saṃsaratānaṃ ထိုမှဤရောက် အခေါက်ခေါက်ဖြင့် အထောက်ထောက်နား ဘုံသုံးပါး၌ ပြေးသွားလျှောက်လဲ အတိမကျ ကျင်လည်ကြရကုန်သော သတ္တဝါတို့၏ sabbadukkhāvināsane 96 ဖြာ ဝေဒနာနှင့် တန်တရာဘယ တွေ့ကြသည့် ဒုက္ခအုပ်သုံးလုံးစုံတို့ကို အကုန်နှင့်ကြောက်မချင်းရောက်အောင် ကင်းပျောက်စေတတ်ကုန်သော mārasenāpamaddane ကိလေသာမံ ကိုယ်တွင်းရန်တို့ကို တွန်းလှန်ဟိန်းဟောက် ကုန်ငြိမ်းပျောက်အောင် ခြိမ်းခြောက်နှိမ်နင်းတတ်သော ye ca ime sattā arahattamaggañāṇaṃ ချမ်းရန်ကထမ်း ဤခုနှစ်ပါးသော ဘုဇင်တရားတို့ကို bujjhitvā အချက်မိမိ အကွက်စစ်အောင် လက်ရှိသိမ်းခြုံသိကြကုန်၍ tattha ဘေးရန်ကွန်ရဲ့ လွန်မထွက်နိုင်သည့် ငှက်၏အလား သတ္တဝါများတို့သည် tibhavā ကာမရူပ အရူပဟု ဘဝညိုကွင်းဝှက်တွင်မှ muttakā ခုတ်ဆင်းဖြည့်ချွတ် ရှင်းရှင်းကျွတ်၍ ကင်းလွတ်လွတ်မြောက်ကြလေကုန်မည်။ Uttamā မျိုးကြနှင့်မြုပ် မောဟယုတ်ကို ပယ်နှုတ်ကြလေကုန်မည်။ Ajātiṃ ဘုံသုံးပါး၌ နွမ်းပါးပန်းရှိ ပဋိသန္ဓေ နေရခြင်းမရှိသော ajaraṃ ဆံဖြူသွားကျိုး အာညိုတုန်ချိ အိုရခြင်းလည်းမရှိသော abyādhiṃ ကြင်နာကိုက်ခဲ လိုက်လှဲသဲဥ ညည်းညူနွမ်း၏ ဖျားနာရခြင်းလည်းမရှိသော amataṃ ဇော်ပြန်ချိုယွင်း လွတ်ကင်းသတိ သေရခြင်းလည်းမရှိသော nibbhayaṃ ဒုက္ခအေးပြီး ဘေးမရှိလှ နတ်နိဗ္ဗာန်မြတ်ကို gatā ဝခဗန္တ တစ်ဖက်ကမ်းခပ်အောင် လှမ်းကပ်ကြရလေကုန်မည်။ Evamādiguṇūpetaṃ ဤသို့အစအန်းချီပါ၍ မြတ်စွာဘုံဘုံ ဓမ္မဂုဏ်နှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော anekaguṇasaṅgahaṃ ဂုဏ်ရှိမကြွင်း ကုန်ထည့်သွင်း၍ ပေါင်းသင်းရေတွက်အပ်သော osadhañca ဝေဒနာတင်္ကြ အပြင်းကပ်သည့် လတ်တလောမနေ ကင်းပြဝေစေသောကြောင့် နတ်ဆေးနှင့်တမူတူထသော maṇañca ဓာတ်ဖောက်ပြက်လာ မသက်သာသည်ကို ဖြတ်ကွာတဖန်မက ပြန်စေသဖြင့် နတ်မန္တနှင့်လည်းတူထသော imaṃ bojjhaṅgaṃ imaṃ bojjhaṅgañca သို့ကလို ပြုတ်ပဂုဏ်တရနှင့် မုခဘအကျော် ဤဘုဇင်သုတ်ပရိတ်တော်ကိုလည်း ဟေသူတော်ကောင်းတို့ ဘုရားငါတို့သည် ဘဏ္ဍာမသရကြည်ယုံ ရွတ်ပွားတရဲဆဲကြပါကုန်စို့။ Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta adesayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. သုဗ္ဗာဏသုတ်ပရိတ်တော်။ Pubbānayaṃ vanattanto pallaṅke viya dukkaṭo. Jeti vihetakke vīre khippavaraṃ taṃ bhaṇāma he. Yaṃ pubbānaṃ ပုဗ္ဗာနဟု နာမ ထင်ပေါ် အကျင့်ပရိတ်တော်ကို bhaṇa bhaṇanto မမေ့မလပ် နေ့မပြတ်အောင် ရွတ်ဖတ်မမေ့ သရဆည်လေ့ရှိသော santo ဒေါသမံငြိမ်း တရားကင်း၍ မတိမ်းမစောင်း သူတော်ကောင်းသည် pallaṅke သန္တာ ခနေ မြရွက်ဝေသည့် buddhahi ရုက္ခပလ္လင်မ၌ dukkaṭo မိစ္ဆာဖြန့်ထောင် မသတ်မှောက်ဘဲ လမ်းပျောက်လိုက်စား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် vihetakke ဘဝဘုံတွင် ကျဆုံးဆင်းအောင် နှိမ်နင်းဆွဲဆန့် ညှဉ်းဆဲတတ်ကုန်သော vīre ဒေဝဗုဒ္ဓ ကိလေသာနှင့် ခန္ဓာမင်းစု ညစ်ကြူမန်းစိုး ရန်သူမျိုးတို့ကို dasati viya အပေါ်မမီတကိုယ်တည်းဖြင့် ဖျက်ဆီးသုတ်သင် အငုတ်စင်အောင် နှုတ်ထွင်းခုတ်ထိ အောင်မြင်တော်မူနိုင်ပြီသကဲ့သို့ evaṃ tattha ဤနည်းထားယူလတူသာလျှင် vihetakke vīre ရန်သူငါးမျိုး နိမိတ်ဆိုးနှင့် ချိုဆိုးစမ်းလျက် ကျမ်းတပည့်ယုတ် စုပ်ဖုတ်ကဝေတစ္ဆေမင်းသား မာရ်ယာအချုပ် ရုပ်မြုပ်နှံထား ကြိုးငယ်နားနှင့် ဖော်ပြတောင်ဖို့ အညှို့အဟန့် သက်တမ်းဆိုးပါ မသာစိတ်လက် အိပ်မက်အသံ မကောင်းသမျှ ဘေးဒဏ်ရန်မှန်တို့ကို khippameva အသင့်အရေးမဖြစ်နေပဲသာလျှင် jeti အပေါ်မမီတကိုယ်တည်းဖြင့် အပြီးသိမ်းပိုင်အောင်မြင်နိုင်၏။ Evamādiguṇūpetaṃ သို့ကလောက် ပစ္စည်းအကျိုးရှိ၍ အံ့ချီးမကုံ ကျေးဇူးဂုဏ်တို့နှင့် ပြည့်စုံကြွယ်ဝထူးမြတ်လှပေသော taṃ parittaṃ ထိုပရိတ်တော်ကို ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် bhaṇāma ဓမ္မဂုဏ်စွမ်း အာရုံတန်၍ ရွှင်လန်းကြည်ညို ရွတ်ပွားသရဆည်ကြပါကုန်စို့။ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī hontu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī hontu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī hontu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pavāṇa Suttaṃ niṭṭhitaṃ.